Hello, maupay nga oras sa iyo nga tanan. Adi ak nga haw, magpipintura ako. Diri pa ako tima. Ini na nga ako niya na pipinturahan. An sakob da ini, didihan amon ala adhan kayda. Ngan hiton mga puste. Asya na ini it akong nala pagpipinturahan. Aw iton salog pinturahan ko pa. Pero yana it akon anay unahon didi hiton sakob hiton alad hit amon kayda an printe tapos naman. Asya na yana it akon hinipag titikangan. An kaluyo natikang-tikangan ko na. Yana it kaluyo nga haw. Asya na ini dinhi nga akong pag pipinturahan. Diri ako hini nakakapagpinturahin halag kada agala. Kay hinhalag mapaso ini dinhi. Kay iton sulhog hiton adlaw na sakob dara kay waray man niya bungbong hitong katunga hitong kayda ay waray atop. Diri bungbong waray atop hiton katunga hiton kayda. Sanglit iton sulhog naabot nga di mapaso iton halag. Kada agala itak hini sanglit maihiwaray pa ini ka titima. Kay di man liwat damak nagkakag-iha itong pag pintura kay may paman mga trabahoon ha sakob san upaka kapag gawas itong pagpintura. Amo paman inin mga kawi-kawion magkahakaon nga tanan na magkadimusani nga trabahoon. Ngan ini makutiliwat kay damo iton mga giha-giha. Mahinay iton pagpintura lain hiton plain gudla nga madagmit. Labi na kay ini ginihinay gud nga diri na ngadto hiton likod matagasan hiton pintura kay tapos naman hiya ka pinturahi. Bangin matagasan yadto ha likod magkakabang-kabang na liwat. Sanglit mas mahinay na ini dinhi hiton sakob kay ginihirutan ko naman kaysa didtohan luyohan didto palahan printensyahan mas darudagmit kay pwede man la hiya matagasan an likod. Ini siring pa inangay na. Nadugang naman kamahinay. Pero kay diri na lay ni sasabuton diri manggod liwat ini darag miton. Kuan klase man la daman ko ini igin sasabi-sabi. Mga tagpira kanusnus. Ini yana ini nga poste ak inhiya pag pipinturahan liwat kay maimang iton kolor hindiri pag nusnusan. Diri manggod ini hagtaas nga mga poste na kuan laking tungtungan nga bangko.
nga haruhabubo at atama la nga maabot akit pag tungtung. Akin hiya pag nunus-nusan yan diri man iniliwat damo nga poste uupat man la ini takay diri man ini dagko ngan diri man hagtaas. Asya ini yana ini siyahan pala inhiya nga poste kay ang kato nga awan iribaw waray ko pa iton hiya pag pinturahe. Kay san uko pinturahe itong iba nga poste nga adto iton mga butnga imurong ko anay ini dinhi nga bungbong para manggod ti buway. Dida nga marani kuanan iton mga kahoy iton hiya dida. Ngaiyo tinatanaw mga kakahuyan iton pero itlikod iton may liwat it mga kabalayan nga may balay nga anyaw dila kinikita kay nasasalipdan man hiton nga kasighutan. Diri man namon mahawanan kay diri naman iton amon kanan hiton harani namon nga balay waray nira man paghahadsi. Adat dida may hiton balay hiton likod hit nga liwat nga kasighutan. Sanglit it mga pag-aranyaw diri gin tatanaw kay diri man hahawanan. Iini aknen dinakin dinhi hini nga laro lamisa. Inya laro lamisa anin din hit libot inihit nga hinya kahoy. Sako ini nga kahoy sakob ini hiton amon kaida. Gin palibutangan inihin laro lamisa nga igin libot hinya kahoy. Kuan mang kuno ini nga kahoy oak tree. Ambot anon klas dako man ini ambot ano hindi rin nira pag pudla. Dakin maaram kun may nanliwat nan uukoy nga kuanan. Diri ka papreho ha aton. Pero kay digad lahiran ada maglalabot kay natatawo naman iton. Akin din hiya pipinturahan liwat para naman la siring pa bumagi-bagi. Asya init kadak-an yung mga kahoy didi iton nga oak tree nganhin pine tree. Damo didi itong pine tree kay itong pine tree gin hihimo iton nira nga papil. Ira iton gimbabaligya ngadto hiton nga factory hiton panhimuan hit papil. Tag-usa itong ka truck sanglit trinak-truck iton nya gin babaligya. Sanglit didi pine tree ira iton pinanananom kay ira man na sasalapi. Ambot ini nga oak tree kun ano iton gamit hini siguro maupay liwat ini kun hapan balay. Bangin iniya maupay nga klasihin kahoy.
dagko man iniya dagko tapos marampag magkuan nga kahoy magtibay. Siguro papriho ini hiton nara hit nga mahogani. Waray pakit di dilugod kita nga mahogani. Nganhin nara ambot kon diri ko laliwat pagkilala hiton nara pero mahogani waray pa ako didi kumita. Asya ni taging kikita oak tree tapos pine tree ngan may paliwat iba pa nga mga kahoy nga diri ko laliwat gin kikilala nga adto iton nga kadagkuan nga kasighutan. Ira man itong ginpapanhayusan kay kung baga pagbalay madali ing pagkuanhin tindog himbalay kay damot kahoy nga pagpupudlan. Ngan kung pag ipagraraha ay diri ko kurian hit pagraha. Damo itrahaan. Pagbiling linsungo diri ko kurian liwat hiton pangahoy. Damo itong pangangahoyan. Kay damo didit kahoy diri la palwa kon digi kahoy. Pero kay waray man hindi diha ira nagamit hiton pagsungo. Kadakaan man di electric, gas, it kahoy didi ira man latin gin gagamit sugad hit nga mga camping nganhin sugad winter may iba nga it ira gin gagamit pa nga heater it nga kahoy. Pero kadamuan man liwat it nga di electric di kuryente nga heater sinasaksak na la. May dahiton di dahiton mga tindahan nagbabaligyahin kahoy inutod-utod. Pero kanan hiton daw nga kinsisaring kanan mga camping asya itit ira gamit. Naadinak nga haw hini nga ikadto ini na nga pusti. Sana ini nga haw nga pusti asyan it baga pinakahalaba nga pusti hiya. Nagbubutala ako hini kay iton turo hiton pintura. Danay naturo nga di hiton aktiil. Sanglit nagbubutala ako kay tumuro pala nga dila hiton akon buta. Akin hiya nunus-nusan dinhi nga bumagi-bagi iton kulor. Papalibutan ko ini. Asyan itak tungtungan. Bisano taking kinukuha nga di ko maarabot. Asya inhiya tak tungtungan nga bangko. Maupay kay gin palitan akin tungtungan. Kay di makinabot kay habubo makatawo. Buti ay man ako. Aroy iniiyot da makining akuan. Alimbubuyog. Inin alimbubuyog nga sige iton lupad-lupad. Damo hindi dit alimbubuyog ambot ano ini. It nga
digad kuan it nganit nga paruhiyahin liguan ba iton aw diri liguan lapinig paruhiyahin lapinig pero madaro dako hiya hiton lapinig an ginsisiring siguro iton nga paiiyak tinukubnak hiton didin akbitiis hanakadak nagtataptaphan natad didto natad han akgangan waray aksasabot nga mayngayan hiton nga paiiyak nakada hambanwa balay ang paiiyak nakada nabitay hambanwa takay nakada gud may sulod it nga balay kuro kay uohag anak bitiis maurol ulay gihap. Iini nakindidi iini nga swing akong inliwat hiya pipinturahan kay bisang gihap ini umiba-iba asya na ini iton last nga akong pinturahan ang bungbong tapos naman ang sakob asya nala ini nga swing katapos ko hiton swing ini adi nakpagpipintura hiton salog kay ini nga swing lingkura namin danay him natambay dinhi baga nagdidinuyan-duyan oray man didiyan-duyan gud nga pero didahaton nga may duyan pwede la bitayon ngan magbuyog asya ini iton kukuanan nala nga pinakaduyan akin hiya pag nunusnusan nga humusay-husay gihapon ithigot hini kuan kadina bisderin madali-dali hingkautod mapay kundit para puro ko hini dako nga tawo kay haklangani dira kikautod pero maupay nga klasihin kahoy kay maiha na kuno ini nga swing diri pa hiya dumog siguro mga 10 years na ini hiya pero maupay pa kanan magupay nga klasihin kahoy nga ginhimo matuod kay diri man liwat hiya iinuranan diri man hiya dudumog asya na ini yana matitima na ini kay asya nalan it akong pinturahan bali makadto na hiton salog it pag pintura katapos na hini baga mas madarudag ngitna it salog kay lanudo naman diri naman gud masyado nga pag kukuanan hiton pag hinay gud diri na gud dako laing gudhan bungbong nga makuti nuuna kunit mga sugad hini kay tunturo nga dala hiton salog pinturahan pa man
siya na ini nga akpag ginininusnusan matitima na gihapon. Madagmit na ini. Mga sunod nga semana tima ini may lawas. Kay salog naman la. Diri na ini dako. Asya ini anak kimpin